Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaelesya kana yu ngalĩko ya ũlei nĩmanthĩte nzĩa nzaũ sya kũmũveta President William Ruto kuma kĩvailanĩ ũsakũaninĩ mũnene wũkĩte. Nĩwasya nũndũ twĩ o tene kũvithũa mũvango ũkeethĩwa ivithũwa mwainĩ wa Disemba mwakanĩ twendete wa 2026, aithingĩlĩĩla kana ũũmwe woo ndwĩsa kũvalanw'a nĩ mũndũ o na ũmwe. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana mũnyanyae wake wa kĩũteti Kalonzo Musyoka nĩwe ũkeethĩwa aitw'a ũtwi mũnene ĩsesonĩ yĩu. Daniel Mwongele na maũvoo. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kya kũmumaasya mũtũtia Reverend Nzola wa kanisa wa JCC, ũla ũnaĩ mũnini wa President va nthĩ ya Kenya, Rigathi Gachagua, nĩwaelesya kana mena walany'o mũseo wa ũkomboa nthĩ ĩno kuma ũtongoinĩ wa oyu, ũla ũwetete ũtaendee ũndũ vaĩlĩte. Jukumu letu tukiwa nao viongozi to give hope to our people. Tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya nzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G hapo jikoni ndio anachora chora maneno. And I want to assure you, I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. And your son Kalonzo Musyoka is a serious player in that negotiation. I want to assure nyinyi watu ya Ukambani, huyu kiongozi wenu na nyinyi, tutaregesha heshima yenu kama jamii. O ĩvindanĩ yĩu, nĩwaendeea na ũthingĩla kana kanisa nĩwaĩlĩte ũnewa ũthei, na ũweta kana atongoi ala meũvika syathĩnĩ sya ũthaithi maĩlĩte ũtelemangw'a na kũtĩsĩwa mavindanĩ ala maendee na ũtwaĩĩsya ũthaithi. Southern pale Sudan, dhahabu inaletwa Kenya, bunduki inanunuliwa hapa, inapelekwa huko, inaua watoto na kina mama. So the church, you must speak for us. Because if you don't, other people will come up to speak. Na watauawa. Kwa sababu nyinyi hamwezi kuuawa, sasa nyinyi muongee. Si ndio? Wanaweza ua hii watu ya kanisa. Lakini juzi wametuma watu kanisani kuua sisi ndani kwa ofisi hii. Hapo Mwiki. Na unajua hii watu ni wajeuri, wanadharau watu ya kanisa sana. Saa ile wametuma watu kanisani to desecrate the altar inside the church. Ati ndio kanisa ya PCEA itulie, kwa vile wanadharau wachungaji, huyu Sudi amepatiwa milioni 2, peleka kanisani ili watu watulie. Ni madharau, si madharau? Nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũkalĩkonĩ ũla wake nĩwaendeea na ũthingĩla kana atongoi ala me ũkalĩkonĩ wa ũlei na ala maendee na ũkosoa silikalĩ mayĩsa kũtelemangw'a. Ndaweta kana ĩvinda yĩu ya ũtelemangw'a kwa atongoi nĩyavĩtie tene, na kwa oyu atongoi mena ũthei wa kũneena na kũkosoa silikalĩ kũla kũtaendete nesa. Has received intimidation. Being impeached does not mean you can't go to church. Being impeached cannot say that we will never go and be prayed for. So what happened in Mwiki, in a PCEA church, a week or so ago, the idea, in fact, they could have committed murder inside the church. When we call the nation to order, that is not politics. That is deep national philosophy of having to hold together no matter the circumstances. And that will be the proper thing men and women like Bishop Mutua will have bequeathed us. This bishop here lying here, Nzola, who has been brought up, that is the country we want to see. Kwoou mbaitũ mũikethĩwe na wia. Nake gavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena kyathĩnĩ kyu vamwe na mũnini wake nĩmendaa kanisa ũndũ ũmwe na atangaasi ma maũvoo na isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo inewe ndaĩa na ũthasyo woo kũeka ũlikĩlwa. Trying to suffocate the church with different things. Kanisa ipatiwe nafasi, ibreathe. Ya, kanisa yao, yo yenyewe inajua vile maisha iko. Na they know where we have come from. And I believe from where we have come from, hata kanisa yenyewe imejipeleka mkutano, si ndio? Kanisa imejipeleka mkutano. Na hii kanisa kujipeleka mikutano, wameona sasa, kutoka sasa kuendelea, vile wataishi kama kanisa. As we trust you as a church to move this country forward in the mighty name of Jesus. Mumejipeleka mikutano, mumefikiria, and we can see you are taking us in the right direction. Please, let's pray all that we respect our media vibrancy, objective reporting in this country. And it is courtesy of media informing us. When you attack the media, where does it leave us? Where does it leave the country? They must be vibrant so that they can inform, educate, and ensure we are well guided. The Bible says any government which misuses the fruit and the harvest of the people is a cursed government. And the God does not like it. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa JCC, Katelembu, kauntinĩ ya Masakũ.